Ten. Iyo. Puncak Lawang. Oh. Cek ma mandai motor nak? Entah. Tak pernah lagi cek cubo. Tak pernah nampak. Tapi dia cakap ada. Ada je dia cakap pakai tebus dulu. Tapi dia tak pernah tengok lagi dia bawa dia. Nampak eh. Di sini kan ada eh. Oh. Aidil tu? Ya, ya, si Aidil dia ngalih buah, dia yang bawa kan? Oh, iya. In 800 meters, turn right. In 200 meters, turn left. Dia suruh kita dulu lah, dia tak tahu lah jalan tu. Dia tahu jalan. Ikut je lah sekali. Okey. Turn left. Dah tu Bukit Belacan. Bukit yang zombie. Bukit Sambalado. Bukit Sambalado hijau. Ayam singgah. Oh, lompat dah hidup tadi. Macam dia bukit dia lagi. In 800 meters, turn left. Sebelah, sebelah tak? Tompang, tompang, tompang. Boleh tak? Boleh. Asya, Asya. In 200 meters, turn left. Masuklah. Ngadu kau. Astagfirullahalazim. Kau, Syah. Ndak model itu jawab doh. Namo atuk barantang tadi. Tok Piaus je. Kalau kau tu lah, iya tok itu. Iya. Namo ayah lari. Tok Piaus. Rancak ya benda itu nanti hilang kan. Siapa nama ayah? Habis dah, habis dah. Nah, nah, kita ke mana ni? Nenek Subang pula. Balik Gombak lah kita. Kita di Gombak lagi, balik lagi. Balik rumah kita. Bapa pergi Subang pula, jauh. Balik rumah kita lagi. Ha, boleh? Tak boleh. Sekarang kita ke mana? Makan tabu, guys. Mak Sepul tadi, nyo pandai mau manabang. Nyo lalok. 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 Ha? Karpet lai. Bimbang. Bimbang tu. Ka ladang, guys. Kuik tampang ni. Ado tanah. Ma, ado tanah. Ado lah. Tanam, ya. Ai, baco mangkuik, eh. Di ma ka ditanam? Ah, di laman mo tu lai, tapi kareh san. Tanah liek bawah. Tanah liek di bawah. Tanah timbunan, ya? Iyo. Ah, Jo Zahar mananam anu mati, batiak. Lah saparo anu, lah banyak buah mati. Urek nak sampai ka bawah. Urek nak sampai ka bawah. Itu tanah kareh juo, tapi nyo mungkin banyak dek zat tu kan. Tanah liek di pun, Gombak. Sepul tadi dia muah ambiak. Rumah Subang dak ado tanah dah. Ado tanah? Habis. Kalau ado salah ka abang, patah kasa ka awak. Iyo. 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 Kurang 00. Ha, katabu, guys. Hah? Tabu, tabu. Salah manih apo ni? Iyolah. Itam itu ya. Iyo ka dibalian masin ya. Ha. Jadi bilo tamu datang kan sanang. Iyo, pasti manggiliang deh. Ah, manggiliang. Nyo bukan iko yo, dakek ladang wado tu awak banyak. Yo, oh iko yo, oh banyak. Sabaliak di ateh, di balakang rumah urang nan sabalah. Ha, tu jadi dah. Di kubak, oh, mana yo? Bak lah. Bak ni. Ni bak. Elok. Aia, aia ko. Iyo. Taragak makan tabu, guys. Tabu itam. Ko tampang e ko, bos kali ko ko. Tampang e ko, tampang tabu. Ha, kalau nandak le ko, banyak ko. Ha, ko tabu, tabu matah sado ko. Ha. Ha. Ni bukik. Kami di puncak. Ampang. Tak takana ini. Dulu ma ado kubak ni, gigih basuang ndak? Hah? Dulu ma ado kubak. Gigih nyo. Cair deh. Gigih nyo. Lalok eh, Saiful. Iyo, lalok. Latih. Dia tanak sapiak ni? Hah? Dia tanak? Sia? Sapiak. Iyo. Dia tanak? Oh, ado sabuah nasi le. Ni apo ni makan pagi ni? Hah? Apo ni makan pagi tadi? Nasi goreng. Nasi goreng lain. Oh, Maggi. Kan bukan nasi goreng, mah. Iyo. Mau Maggi makan pagi. Maggi, sakik paruik. Padiah ati Maggi tu. Hah? Padiah ati dan Maggi. Iyo. Dia tanak ni kan? Dia ni caliak. Dah, lai empat dah mandeh, tanak masak nasi. Sini masak empat ni. Iyo, kok nasi tambahan. Tahu. Kadai ma, kadai do ini, berarti ni. Tabang ko duo batang ko subang. Ah, tu lah. Dia ka makan beli. Dia ka makan. Banyak, tak panjang-panjang. Nah, tu dulu cerita nah. Bo, anu ko moh, bo, kuik ni. Hah? Eh, rumah banyak lo, tabu banyak. Ado makan lah. Di Subang lagu ado juo, kini kan ado kan. Pernah lah diambiak urang. Iyo. Pisang ado ni? Ndak ado. Tapi abih sado, eh? Mbak Amal lah itu. Nah, itu, itu. Ah, tu. Ah, lah. Salaman ni, ha? Iyolah, nyo tangah padang. Tabu kah? Tabu. Salaman ni. Sendok teh dulu aja ni. Daun ceri ya. Subang pokok ceri itu habih. Biaso. Mano ni budak ni, nak rabu deh. Nampak deh. Hah? Nampak deh tu, boy lo. Wah, ko ni ah. Taruih ni ah. Kami yang bak tabu kang dah. Iyo. Ya, ya. Ilah ka rumah mak lo rencana mau baliak siko ah. Ya. Ado ka kama mak leh? Ndak ado kama, kama leh. Ado baliak leh. Pulang leh. Caro tabu tu ah. Anu ni bak tabu kang dah. Tabu. Oh. Nemon. Ado nemon, guys. Ado. Hai. Ah, apo tu? Apo, Cu? Eh, tunggu lo, sini lo. Apo, Cu? Cucu datang ni buat apo? Pergi raya, pergi raya? Oh, iyo ke? Iyo, dapat duit raya? Dapat? Banyak? Banyak. Ah. Nah, ni, ni, ni. Gayo sabuahnyo. Kami barayo ka Ampang, guys. Kami di Ampang. Apo, apo? Ayah. Ayah. Apo? Apak aja. Antu pak dia di luar, dia belum masuk ya. Hah? Ya. Iya, tadi. Aia mato, kato, kenapa aia mato ni? Itu, kena baju Asya, aku punya beli. Oh, yang kilat tu. Oh, kenapa aia mato ni? Bukan aia mato lah. Bukan aia mato. Pergi naik atas tu, ha. Pergi naik atas, ha. Sabarlah. Besok lah kakak nak. Sini, ya. Rabu. Rabu. Bukan Selasa ke? Sebab kita kan raya Sabtu. Lepas tu Ahad. Ahad. Lepas tu Senin ganti, Selasa ganti. Iya ke? Rabu buka. Iya. Cakap Sabtu, Ahad, gantinyo Senin, Selasa. Ganti. Ah, dia dulu nak tengok. Dia nak tengok juga. Tak tengok gambar tu lah, di raya makan Dila. Di beranak makan Dila. Dia pada? Ni abang. Dia sudah kau. Iya. Itu abang, oh, macam besar. Iya, tu. Ada yang besar. Abang kecil. Iya, tu, tu, iya, tu dua. Ini badan dia, dia tak sama. Gaduh. Macam mana ingatan lian anak dulu tu? Lian anak dulu. Mulo-mulo tu yo lupo dulu. Ado urang setengah urang stroke, ingatan ndak kanai, tapi badannyo kanai. Ado setengah urang jo ingatan. Dulu nomor PIN bank ni ndak ingat. 6 bulan baru ingat. Bia duit dalam bank ndak ado, susik dah. Bia lalu. Cuba tak ingat. Ya, tak ingat. Bagalau ya, nomor 1 entah apo ndak takana dah. Udah tu baru takana. Ah, tengok ado 7.000. 7.000 dalam, tujuah. Tujuah. Alhamdulillah. Guno duit tu kan? Iyo. Ndeh Au di Pekanbaru, ya? Pekanbaru, ya. Ndeh Ram, Ndeh Au, Tono, Toni, Pekanbaru. Ndeh Dai di Muaro Bungo. Tono di Pekanbaru. Pekanbaru. Ndeh Dai. Adik, sini, adik. Adik, adik, adik. Adik, ni kakaknya. Tu, ha, nampak. Tu, ha, tu, nampak. Tu. Ini danau oke ya, meletup lah. Ini danau ya. Ini danau. Danau oke ni. Aku nak candid, candid. Banyak macam tu. Pagi ampang lagi, guys. Pagi naik atas lagi, naik bukit. Kejap lagi kita naik bukit. Masuk, nanti sapu sikit kat luar ni. Bukit Belacan. Ni Bukit Belacan. Nah, kita beraya dekat Bukit Belacan, guys. Ndak. Moto mah, moto tu mah. Anak kak tu lah Wati, dia kata, "Mak, orang yang ada satu negeri-negeri kan, web ni diharamkan je." Iya. Macam Johor Selatan kan dah diharamkan. Tetap turun. Jadi dia macam was-was juga. Moto. Biasa kan dia lepas dia dengan Eti. Banyak dalam kereta, Pak. Kan turun kan, kan pagi jawab. Makan bantuan apa tu nasi makan. Bukan balik rumah, rumah dia teh. Iya. PJ tu, kerja, pulang aja, pulang dulu, kan. Habis kerja, pagi tu pulang. Rumah ompu. Tak kana tu di kampuang. Inyo kanai laki, naik ma nyo, inyo yang bagi. Oh, Ijah dulu nyo di Bosgo. Ah, pintas bukit, landas, landas. Urang babuak pai ka aia, buak tai pulang, inyo kan buak di aia. Inyo kan dah buak, dah buak, dah landai tu. Awak dah ingat lah ngulang, ngulang, ya Allah. Awak baru cangkong ka mano? Iyo, duo ekor nyo. Oh, tu. Laki matoari kalua, duo ekor nyo. Paneh ande tu diri, ande ndak mau ado duo ekor nyo. Mandi ndak? Kalau mau mandi jadi dingin. Kalua matoari mau mandi. Nyawa sudah mandi. Kalau sudah mandi, udah itu biasa. Dingin mandi. Kalau lah kalua matoari kan ado dingin lah. Iyo. Dah tu dia galak ni kawan. Hari-hari kan. Jadi, siapa lagi pakai jawab? Putih tu mah, nak kerekam lah mah, nak kecek. Di siko tadi kampung? Siko, masih tengah malam aja. Kaja-kaja pakai kayu ciek lah, dah, sebatas, ya. Itu nanti Melayu tacengang, ya. Inyo di kampuang tak tahu, urang babuek tu landai-landai, cek landai. Inyo nak mau jalan deh, iyo tu. Laki tu cocok, mancalacak matoari tu, inyo manunggu masuak aia ko, lah paneh aia. Urang babuek, landai tu, dah buang landai ko. Di dalam buek, ada rumah jalan tu. Tinggalan, tinggalan. Kona si Lina nan nangih. Inyo kanai rapi Lina nan nangih. Awak kenangan di kampuang ni banyak juo takana. Lah cadiak, ndak pandai mangecek doh. Telo lamo telo. Lina lain ndak telo nah. Dulu-dulu mah, dulu-dulu, dulu-dulu, dulu-dulu. Awak kan manjua pagi, manjua pisang jo apo, di bawah duku. Bawah duku. Tu beko pulang tu balian jo culun. Pulang sekolah lah beko balian. Baru duku di sini, di sini. Ah, duku tu. Iyo. Tapi dulu rumah Pak Wo di ateh rumah Pak Yoh tu tak banyak. Iyo tu, Mamak Wo tu, yang Pak Yoh ni tu Mamak Wo lah tu. Tapi yang mak dulu kan kalau ka ateh tu aia payah. Yang takana dek awak yang maso awak mamanjek ka ateh tu, acok manjek tu je lah. Itu, itu, itu mah. Ijek, oi, ijek, oi, umak ayo, sakali tu, itu, sakali tu. Sakali acok ijek. Cari ka ateh, cari buah palo. Buah palo. Buah palo ka ateh. Sakali, sakali cari makan ijek, makan ijek, kulik yo, bawa pulang, ijek kan. Makan ijek, ini. Tapi di karajoan, kulik, cari, eh. Macam mana budak samalapan? Pai, pai, dibawo dek Menengko Devin, mudiak pai padi, juang. Ni en rumah lo, Jem. Lewat surau punya. Menengko Devin, mudiak. Ndak, waktu awak anak-anak kecil dulu, main di batang aia tu kan, tu pun lah sampai dengan satu macam. Ado urang baok, dah pai, dah katai sampai ka surau tu, kai. Yin. Nyo. Ini mah. Alah, lah, bilo mah nanti tu. Tiga iyo batamu, Bapak, tadi dalam anu, si Manet ni. Ado, tinyo lo, urang. Ado Facebook, ado dan ni lah, Mat Nis nah. Tadi Pak, Hah? Yang sebinatang. Puaso enam, Ande. Puaso sunat. Lama tangan, ya. Hah? Pagi, waktu tinggi emang. Itu batang abih, ya? Ambo kan rantau abih, rantau abih. Ayam, ayam duo. Mau makan laju, makan kacang. Manih, mau makan manih lamak lah makan. Sotong ati. Maaf, daripado nak mamakan. Nak mamakan lagi payah awak deh. Intinyo babuat nak, ampek. Dia mau tak ampek je nak. Abih, bikin. Ampek? Ampek. Indak, indak abih ampek pa, tadi aku, tak abih ko. Iyo, abih. Iyo, masalah ego lah, iyo. Ngenek tak? Ngenek tak dah? Ngenek tak? Iyo. Ngenek je, Mak, anu, cenai. Cenai apo? Cenai, ini cenai pada kadang, ah. Biaso lah. Maggi talua, Maggi ayam, ado Maggi, ado Maggi goreng, ado ayam. Lantar. Ambo Maggi rumah masak, nak bih bacik. Bih cik. Bih cik lah. Nak. Ambo tanam, nak. Ni ado cik dah. Nak. Iyo. Ado, oh, dah hutan dulu. Ini tiga ya. Hutan mah. Hutan lah. Hutan, hutan nenek. Tingga yo. Dalam home dah ada. Dalam tu nak tahu. Abang, abang. Iyo. Oh, iyo. Lah 3 tahun dah. Tu nak tahu yo. Dah nampak. Pernah dah. Mau kami nak pecahan pai tu. Aku terlepas. Kadang sadang nak cari rendang-rendang rumah-rumah je orang. Ya, tapi dia ada penyakit corona tu. Ayo. Paling dekat ke siap beli jalan ke sini. Kedai semua tutup. Iya, eh. Tapi memang lah, di surau, anu. Ya, ya. Oh. Udah kan Mina kan, kita kan. Nah, udah kan Mina lah. Corona gitu. Ada surau tu kami. Aku ada ya, aku ada. Ah. Nah, dek, bawa ke hospital, cuma berdua. Oh, ya, iya, iya. Ndak ado sakik, ndak ado sakik dah tau. Pagi elok yang tak nak karajonyo. Oh, tak ada kat rumah ibu, ibu tak ada kat rumah. Ah, dia keluar, dia kata, "Pas zuhur lah dia balik." Datang dia kata. Iyalah. Iya. Abang tak nak air manis, tak? Abang tak nak air manis. Ya. Oh, tak nak air manis. Ya, dia tu, dia. Oh. Tahu, tahu. Ya. Beni. Ikan lamang, lamang ado bawah tu. Habis dulu saya, Bang. Habis dulu kacau tu. Ngalih je mah, ndak? Ngalih je mah. Kek masuk mak, bayar, bayar tu, Pak. Hah? Kek manjak. Jantan. Iyo, kek mak. Panggeluk. Panggeluk. Kalau rami mak, tahu. Rami. Iyo. Nyo 5 hari tarakhir dibikin tak kacau. Samalam tu dibikin kacau. 5 hari tarakhir tak hari Selasa tu. Ha, itulah baliau tu. Dah ado tapak. Lah ado bali tu. Lembo, eh. Pecah bali. Ni lah bali ni. Tahun ni tapak paling murah 9.000. Ah, iyo. Biaso buliah bali. Awak nan lah 9 tu malah, kalau anda buliah lagi, anda. Iyolah. Sate ado, Bang? Sate. Ado. Ado, kayaknyo kayak pakai belakang langsung. Sabila dapek, tapi dijua ai tigo kali. Yo. Ah, jua, yo. Masa kecik, sia suko manggigik, si Topik ko si Fikri manggigik? Topik. Topik, ayo, Topik manggigik lah. Ya, orang cakap tu gigi dia dah tumpul sangat. Oh, iyolah, kau ada lah. Kita luar tadi, yang penting mak telepon inyo tadi tu. Kami lah barangkek, baru telepon inyo. Sabalum barangkek, nah, eh. Barang-barang lamo tu bakal keluar. Ya. Zaman lah 5 tahun lakang tu, pek tu, apa? Ya. Keluar. Zombie ke? Nangih anak urang tu baliak. Samo lo, samo tu bayo je. Andi Sofia di rumah tu. Badan ibu tengok di danau dilelong-lelong kat bebek. Ha. Maksudnyo, nan harago 90-an, dijual 35, 31. Modal. Banyak modal. Kalau mambayia utang, payah lah, cak. Itulah modal. Kan doyo setoran ka pakai. Ado urang tulak, ado urang tulak. Ado urang tulak. Tapi tahun kini banyak urang manggantung lah, cak. Ado juo tu, di danau nan ado tu. Iyo. Iyo. Amak siapa lo laku baju, Mak? Amak tulak bae urang. Tak laku ngan urang. Baru ni. Tahun lepas licin kan? Ha. Tahun lepas baju apo je lah, sia manggaleh, licin-licin sajo. Ya. Tahun lepas. Saparo jalan baju mah. Ah, boleh. Agak dia. Kau tulak ni, Bang. Tulak. Ambil di dapur. Anak urang gigi, eh, bukan kayak. Mana ada? Dia buat untuk Macam nak cubit orang. Aisyah, apa nak makan tu, Syah? Tapi pernah dia makan dulu kan? Ingat ada ke, kata bang? Ada tu. Hah? Dulu bapakku dulu. Ha, iyo. Iyolah. Cibuk. Icip. Belum, belum, dia belum jalan. Peti awak, belum. Ado peti sap nang ada. Belum. Ini pun ada perempuan dia. Anu. Lepas tu, lepas tu, mudik. Lah, sejak corona. Udah kau mudik. Mudik, ya. Kau dah dua sekali tu. Iya. Anu, di tahun anu, ya kan? 10 tahun dah. Ini 10 tahun sekali. Ah, 10 tahun. Kalau Abang Andi kacau ah. Ambo pernah pai ka anu dah. Ma Ujang Pili. Ma Ujang Pili saminggu sinan. Saminggu di Tatak. Di rumah, oh, dia, Sontiah, Sontiah. Sontiah, yo. Sontiah. Sudah tu, ambo pai lo ka rumah si Hen di YG. 10 hari tu sinan. YG. Ah. YG, dia pun mau di Moro. Indak. Iyo. Rumah tu dakek jo Moro. Moro kan bunyi. Yo, itu yo, di Moro. Kali itu. 2032. 2032. Iya, iya. Iyo, tanang dulu. Sekarang ni urang tak, apa, tak minum. Oh, Cik Sodin kampuang lagi ni, ya? Dia kampuang. Kampuang, eh? Manga ya, Bang? Dulu, kampung Jawi. Kampung Jawi. Hari ni dia ambiak tu. Hari dia ambiak sawah tu. Sawah tu, oh, udah umbang. Udah umbang. Kui tu di anu lah, di gadang. Gadang kampung Jawi. Pas ambiak tu. Tapi itu habis lah, dia tu. Oh. Tapi dia pandai bayar. Ini tu air nak ambil, ambil. Ah, bakso, bakso, bakso. Buat, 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 dah buat, buat. Air boleh biu, biu. Iyo. Dah muat, dah muat, apa ke macam ada datang. Ini ndak urang tu, ndak urang tu. Ini panggil lah, apa panggil lah? Entah. Ndak urang tu. Iyo. Apa panggil lah? Tapi macam mana dia panggil tu? Ada orang kira nama. Oh, si Dai. Si Dai tu. Jangan, jangan. Ayah. Nan kawin dengan kampung tu, Tono, Tono, Tono. Oh, Tono. Tono nyo apo? Ndak ado, ndak ado bawa bayo. Nampak? Oh, sini, sini, sini. Nampak tak, Syah? Nampak tak? Tak. Nampak, nampak, nampak. Nampak. Ha, nampak macam mana? Hai. Saya datang beraya. Cakap. Malu. Saya datang beraya, rumah Atuk. Ha, selamat Hari Raya. Ha, saya tak nak kuih. Saya nak tu je. Ni Asha, ni Asha. Ah, masuklah tu, Asha. Masuk kan? Masuk, Asha. Rumah yo. Rumah apa yo? Rumah Tu, indak tibo tanyo peda tu. Tu, sudah peda. Kamai ko? Dia pena. Pimpin. Sampai makan teh ke dulu. Jangan, jangan leh, jangan leh. Buka dah, buka, buka. Ayo. Sinilah. Yo. Teh dulu. Bukan teh dulu, ada tu lemak. Sinilah. Apo tu? Iya. Oh, iyo. Ndak, dia ndak. Jatuh, jatuh. Jatuh. Apo tu? Andi. Apo? Andi. Motor apo, Tan? Vios. Motor apo, Ni Vios. Vios. Vios, Andi. Andi apo, Tan? Franklin. Andi baik, Andi ado motor. Andi mantap. Andi baru lah. Anak apo tu, yo? Ijen maliek tu, Ijen maliek tu baru lah, Ijen. Ijen? Apo tu, eh? Itu Ipin kalua, eh. Apo Ijen tu, eh? Apo, berdua, berdua. Berdua. Ijen kalua tu. Mano karajo siang malam, eh? Bilo ka bawa, anu? Anak apo, anak apo tu, yo? Nyo ado urang Honda nyo. Honda wai. Nanti lah yah beli, ceh. Ambo mah sekolah bayang. Ah, bayang lalu lah, sampai kecil api wah. Ah, ndak ado jauah doh dari Bayang ko ka ado sel minyak. Ah, tu perbatasan Surantiah mah. Jo Bayang. Ah, perbatasan Surantiah. Apak Ikin, eh, leh? Apak Ikin. Oh, Balai Salasa. Surantiah lain lah, Surantiah pi limo bapak. Oh. Surantiah lain lah, sampai limo balai. Ah, Pasar Baru, Painan, Painan, Batang Kapeh, baru Suantiah. Ampek lai. Sudah Suantiah, Aia Haji. Ah, ndak, ndak, ndak. Sampai kito. Jambatan Aka tu? Jambatan Aka tu Bayang masuak. Bayang. Bayang. Oh. Bayang masuak dalam. Oh. Macam laki ni Yen, toko Limo Asam. Ya. Laki ni Yen. Laki si Yen. Oh, Sutan Dedi. Ha? Sutan Dedi siko di Painan. Di anu. Itu Pasar Baru, dio dakek Batang Aka. Batang Aka dakek. Oh, yang Batang Aka. Oh. Iyo. Sutan Ziad, baru dakek Apak. Oh, laki ni deh. Dakek Sutan Ziad, baru dakek Apak. Oh. Macam awak ka rumah awak. Oh. Rumah. Iyo, dakek Apak. Agak dakek Apak, yo. Iyo nyo masih urang Bayang, Bayang Sani dakek tu nak, Batang Aka. Bayang Sani, jo laki urang di tu. Ya. Sutan Adi tu. Yo, abang tu, nyo dakek ka Bayang Sani. Bayang Sani, Bayang Sani, tu, Jambatan Aka tu. Itu jambatan indak ado pakai, indak ado nan pakai kawek dah. Asli. Iyo, awak bikin mah. Asli aka. Aka, aka wek di Jawi tu ado di sini. Aka sado lah. Asli aka. Bayam lah, bantuak bayam tu kan ado bayam tu, memang basambuang aka dari sabarang tu. Indak ado pakai tali tu. Indak ado pakai tali ciek lah. Baru kadang baca tu. Indak ado, indak ado. Wak lah pai ken. Lah pai ken. Lah. Heran urang cari, urang cari, urang cari, heran lah. Apo yang macam. Apak kini ni. Apak kan lai, apak yang murah, yang apak kini lai. Iyo. Tak ado sampai mungkin 12 Selasa tu yo. Tu, Mak, dia. Macam mana? Ya, yang ni. Bukan, ni, ni. Tarik. Gesek ambil. Tu, Mak. Si Waldi tu ayah urang Taluak Kabuang, di Padang nyo. Duduk kan? Jap. Ha. Taluak Kabuang di Padang tu, Taluak Kabuang tu ampianyo, nyo pas di tapi pasia tu, ayah dulu juragan, anu, pukek. Oh. Bagan banyak, bagannyo dulu 28. Atau ado je satu lagi. Kami nyewa tu sampai ka Pulau Mentawai kan. Provinsi Pawang namo, Pawang, Pawang, Pawang namo, Pawang. Iyo. Inyo manawar-nawar tu, inyo pawang, pawang. Kalau di awak bomo, di Provinsi Pawang. Kalau kau nomor satu pawang apa, ayah? Pawang tu pedih. Siapa, Bang? Ayah si Waldi tu. Oh, iyo. Ayo. Racun diagiah urang, aia sagalo kalau diminum. Kurban kalua. Nan kecek. Tu, itu kan Waldi. Iyo, ndak tantu tu lah. Tu nyo minta ilmu ka ayah, ndak ado diagiah ayah. Ndak bisa diagiah. Macam tu yang bantuak tu, utang Waldi ko maniru pangayah. Tapi nyo nuntuik ka ayah, ayah namo agiah tu. Oh, pangayah tu. Namo, namo agiah tu? Namo tu. Nyo pantang jan sasakali mananganan padusi. Ya, rumah tak ado apo, pai bali makan dulu. Ya, apo nan patuik lo. Iyo. Ni. Kami macam ni lah, raya macam tak raya je. Raya semua heboh limo orang. Dia tu tanya. Iyo. Ha? Susah lah, susah. Dan abang, bang, anak akak bang sulung? Padusi yang sulung, lah umua 22, anak, laki-laki. Yang nombor duo tu, dakek sanang ijeh pulo, umua 20. Lah, dek kawasan kampuang tu. Lah jam 6, jam 6 pagi ko mato rumah lo lah. Angek, angek, angek. Ada beli ais tak ni? Tak ada, tak banyak ni. Nak gadih lalok eh, leh. Lalok. Dia. Dalam. Saboko musim duian taba, ciak. Oh. Lari-lari masuak gawang, makiak-makiak, kecek ko sawah tu ndak kareh. Asuak sawah mak gawang. Kaja-kaja duian taba. Pasalan taba sih, leh buah ni leh. Lai, tapi kini lah tuo nah, ciak. Ampo incek tu ni. Iyo, iyo. Salah taba. Nak gadang takah dulu buah tu. Nek, ado namo. Mande. Iduik, ado penunggu, Mak. Rumah tu ado penunggu. Mamak wo, mamak wo. Bawah. Mamak wo siri. Wo iduik, yo. Bawah, di bawah. Oh. Apak pai Jumaik, tadi apak ni, Mak. Jadi ado urang apak lai kalua. Jarok lah. Ni bawa hutan tu, ni bawa hutan. Ni mah ado urang dah. Oi. Kan dia. Ambo kalua, ambo masuak dalam jo si Sudir. Urang nyambuik bantu, bantu. Ah, iyo, batua iyo tu. Macam Indun, Indun ka pakak lah. Anak caro Indun. Oh, takuik, eh, takuik lo, ado urang, ado urang. Ado urang lah, mungkin ado urang. Ti siar ka bawah, apa tu, cek, mak pai jo, cek. Asal. Mak tu pai. Ambo tahu lah, boy. Iyo. Ambo tahu lah, boy. Pak lah, boy, dia mak, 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 Ado rumah laki, ado rumah laki, itu masuk tu menunggu, ah. Tapi nyo lah ndak mangacau, ndak mangacau lah. Iyo. Dulu amak tu ado di rumah, yo. Ambo pulang gitu, pai ubek nyo sainggiang aja nyo. Nak pulang, ah, sakik. Enggi, Ajo Sidin, Ambo Ongga, ah, Ambo Ongga Aceh. Ambo Ongga Uban Aceh. Ambo Ongga ado lah. Aceh, Ambo Ongga. Ongga ado lah. Ti mak mana ado lah, ciak, mak. Ado, ado lah rumah tu. Ah, mungkin tahu rumah ambo tinggal. Kateh ado lah. Kateh, urang kan ado kateh lah. Tu kan ado kateh. Rumah kecil. Lah, iyo, rumah kecil tahu, rumah kecil. Yo, mangeneknyo, Pak, nak sampai saparuah ko dah, ha, anu. Wak pulang dulu, mah, bapasang ziang. Ah, dia baju, dia baju lamari tu tak ado. Nak ado baju lamari tu ni lah, lah dipindah ni nenek sarang, sarang labah, sakadang kuah dalam lamari tu panuah sarang labah. Bangih induak e kuciang tu, jangkek anak e, dia pakai bangih. Asya, tolong. Nak lah muai-muai anak kuciang tu, tu, tu. Nambah baliak tu. Nambah baliak tu. Kat sini je boleh, tak boleh. Konten. Oh. Ambo cik tulis ambo ka kampuang. Nek, ambo cik tulis ka kampuang, kampuang, kampuang. Sudir, Sudir. Ha. Sudir. Ah, iyo, ambo kawan. Batahun ambo lalu, yo, batahun. Oh. Lalu lapau mi, lalu lapau. Mano? Coklat asli lah. Oh, boleh makan lah. Nyo kalau baliak untu, pai ka mangko sampai siar, dibawa siar ka bawah. Patang nyo nak ide le, iya nak muah lo. Sini, Bas, sini. Itu ide nyo, siar tu mamak. Bas, bas, bas. Bas. Bas, bas, bas. Cas dulu. Cas dulu. Eh, buang, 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 buang. Buang, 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 buang. Masuak mancuang. Oi. Hei. Lucu. Iyo. Kecil sorang. Ni anak regel-regel, anak sasak. Tengok, anak dia perempuan minta ketinggalan. Hah? Siapa Malaysia? Ni ma sian mau? Si anu ada dek, eh. Iyo, Malaysia ni takah tu, eh, ciek Malaysia ni, gambar lah, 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 kadang, eh, bilo kano kambiang ka turun ko. Ah, Malaysia ni. Bilo kambiang, manulang kambiang tu di Malaysia ni lah. Jangan Niman lah, Niman. Eh, bedaki tu. Ndak talok. Eh, apo? Betul tu, ndak talok. Ah, talok Niman. Panunggu mah tu, iyo, iyo, iyo. Yo, bilo 3 bulan sakali manunang kambia, hanyo kambia lungkuak nan, nyo manyulo nan salai nan. Ha. Tu lah 3 bulan sakali tu. Kambia turun. Eh, kena handphone aku. Itu indak lah. Lupo lah, lupo itu indak lah. Apo lah. Lah umah, eh, utuh, eh, Li, lah umah lamo tingga ko, iyo takah tu, eh. Iyo. Dulu umah maneko kaman sajo lah, padahal ndak ado apo-apo lah. Ti urang mati katakuik lah dulu, nah. Mati katakuik, eh. Ndak ado apo-apo, kan. Tapi urang mati katakuik, eh. Apak dapat naiak, apak tahu. Apak naiak tu tidak. Dan, apak caliak, apak. Ayo. Apak naiak dulu, apak kuik, apak kuik. Tapi apak naiak dari pintu pertama tu. Iya kan, betul kan. Dan dia. Ambo pun pecel dia keluar dulu, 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 dulu. Ni, ah, apak malah masuak situ dia lah, apak masuak lah. Iyo. Iyo. Awak pulang awak tu, Pak. Rumah awak di ateh tu. Mo manjam biliak ciek e nyo. Sapedoan tu pintu angin tu, mano naik-naik tu, sapedoan deh. Malam tu, Pak. Dindiang tu, ciek dindiang tu, siang rumah tu, Pak, bapakuan mah. Pas sampai ka mongga, pakuan lah siang-siang tu, mongga pulang lah, mungkin, Pak. Lemah nak dulu lah. Malam tu, ciek. Abih rumah tu diguguah-guguah malam. Nak tantu siapo nan guguah lah. Supayo tu takana dek ta. Urang masuak, lain darah baun. Oh, urang. Baka sumbu sakarang ta. Ah, ko anak cucu di Malaysia. Ko cucu di Malaysia, nyo yo urang lua masuak mai. Jan dikacau. Oh. Anok ale, ndak ado apo-apo lah. Inyiak tu. Inyiak. Kan pai je, talah dari kampuang pai je ta ciek. Manganduang si Nurul tu, ta mah lalok ka rumah, apo nan abih digali di bawah rumah tu. Tidua nan. Kadang tungkuak di lua tu, tidua nan. Eh, sampai iko nyo mungkin baun darah lain ko. Urang lua masuak. Jadi kan babaun darah lain. Ndak samo doh. Abih diguguah rumah tu, kaliliang rumah tu diguguah-guguah siang tu badatang-datang. Iyo. Dapek lalok malam tu lah. Ah, tu bapai kalua basabuik. Anak cucu datang di Malaysia. Tu bisuak awak, suaro eh, salero gadang eh. Eh, samo yo tu. Ado ongok-ongok nak siang tu, siang tu. Ini ado. Narok lah rumah. Ya, tunggu Tek Sutah agak. Etek dia bagi etek duit lah. Dia bagi etek 20. Banyak ke tu? Dah itu etek rasa tu paling banyak orang bagi. Faizal dapat 20, Najah 20. Duit naik Grab, duit nenek yang bayar. Cukup lah tu dia rasa. Bek dia tu. Mana kuih tu? Ah, ni, ni, boleh. Tadi cakap sama hari jadi. Selamat hari raya. Saya nak datang raya. Saya nak datang raya. Boleh ke nak datang raya? Belakang tu, ah. Belakang. Mana tak jauh? Assalamualaikum, Jeff. Jeff, ado kat rumah ko? Ha, kami datang nak barayo ni. Leleh. Oh, Andi ikut ni apo? Andi ikut jalan Ampang Point. Disuruh ikut kiri tadi? Patut ikut ni kiri. Terus dekat tu Gombak tu. Tapi kalau ikut sini, ikut Ampang Point, dia tak ada kereta. Si anu, Tek Roy lah kamari patang. Tek Roy, si Alif tu lah bagian tang. Payah Ma Fitri. Lai tamu, eh? Momoh pai, eh? Si Andi ka ado. Cek kita. Woi, lah, nambah dah pengkin doh. Andi, cek. Nan ateh tu ndak pernah pai doh. Mari ateh tu. Sipul, cek. Sipul, cek, bukan tu ni, Sita, anak-anak, eh. Mana tu, mai anak? Telepon lah, Elo. Hah? Telepon lah, Elo. Bano kau dulu lah. Lah, kau ni ah. Kau ni, oh, zakat fitrah, dari Persatuan PJMB, ambo tukang sarahan, wakil lah. Ado pambagian ni. Tarimo lah, Bang. Tarimo lah tu, nyo ka apo lah baco ni, ndak ado. Katonyo lah. Ya. Terima kasih banyak-banyak. Iyo, mudah-mudahan berkat kan. Bek, Dati dapek lah dah. Dati dapek lah. Dapek, nyo hari tu tahun lapeh lai kami. Inyo lah doh main leh. Inyo pasti masih pai, masih rini tu. Yo, pai mungkin. Iyo. Wadah. Ha. Wadah, dapek lah. Mak tak mau telepon lah, nak. Telepon, saya telepon kau. Saya telepon jak. Ita, Ita ado tu? Iyo, ado. Ado. Ha, punyo Ita lah. Kalau ditemui, numpang, Bang. Tadi kito balakang batigo. Ryan pindah dan ka Sipen. Iyolah. Telepon dulu. Walah, salah lah. Ndak ado pernah mungkin doh. Ma ado pernah mungkin makateh tu doh mungkin doh. Nanya jauah. Nak ambiak ah. Jatuh handphone Atuk nanti. Nampak? Nampak? Ha, tu ha. Ha. Deh. Ha, iko wakil dari Kejap nak, sayang. Persatuan Baringin, Persatuan Jambak Masjid Baringin. Kejap, sayang, nak. Fitrah, sakik mandeh. Ha, tarimolah, Pak. Hai. Sudah ramai ko? Iyo. Ah, iyo, iyo. Ah, patang, jam sore patang. Jam 6 patang. Oh, kalua. Bawa.